adianta de'it buat balu ke, em geral. Primeiru, ohin konvokatória reuniaun Konsellu Ministru ordináriu, ho ajenda ne'ebé ke kontinuasaun hosi servisu sira orientadu hosi reuniaun Konsellu Ministru anteriór, espesialmente kona-ba institutu públiku sira, IP sira, mós EP, i ohin halo ajendamentu i halo nafatin apresiasaun hosi Konsellu Ministrus i ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian, i inisiativa ne'e devolve ba ministériu relevante para depois kontinuasaun elabora para atu kontinua atu reorganizasaun ba entidade sira ne'ebé ke indireta de Estadu nian, hanesan IP ho EP sira, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha reuniaun sira anteriór orienta ona para atu haree kestoens ezisténsia, kuadru legais sira ne'ebé ke iha, para haree oinsá halo posibilidade ajustamentu ruma ba institutu públiku sira, ho mós empreza públika estatál ninian. Iha IP ho EP, i mós rejime sira-ne'e iha ezistente agora be gia entidade sira-ne'e, na implementasaun ne'e iha hela diferensas. Entaun, ita atu reorganiza fali, tuir perspetiva Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, husu atu reorganiza fali didi'ak para uniforma tratamentu sira, kompeténsia sira ne'ebé ke iha entidade sira-ne'e, IP mós EP sira. Portantu, sira to'o faze finál, kontinua, ohin ha'u dehan ona katak kontinua halo apresiasaun, halo elaborasaun ba medidas ne'ebé ke atu introdús ba prósimu rejime ne'ebé ke atu trata entidade rua ne'e, entidade direta ou indireta Estadu ninian, IP ho EP. Kestaun seluk, rona aprezentasaun mós hosi Ministériu Prezidente Konsellu Ministru kona-ba kalendáriu lejizlativas. Kalendáriu lejizlativas nian ne'ebé ke presiza atu aserta hosi liña ministeriál sira hotu, hodi bele gia prosesu lejizlativu sira iha nivel governu nian, hanesan dekretu-lei, i mós ne'ebé ke tenke liga ho Parlamentu Nasionál nian. Portantu, ida-ne'e, kalendáriu ida-ne'e envia ba membru do governu sira hotu, ministériu sira hotu, para depois sira bele gia prosesu inisiativa ba lei sira, bele transforma ba proposta lei, mós dekretu de lei. Se seluk observasaun sobre pontu situasaun servisu iha setór hotu-hotu, hanesan imi rona iha debate sira iha Parlamentu Nasionál, iha média sosiál sira, sosiedade tomak kona-ba lista editál ne'ebé ke Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál loke ba públiku iha dia 15 de Janeiro, hodi hetan reasaun husi públiku ninian, i Sua Exelénsia Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál halo aprezentasaun pontu situasaun saida sobre polémika, ho mós sekuénsia sira ne'ebé ke atu halo para antes de lista editál ne'e bele tama iha faze finál. Faze finál maka períodu ida 60 dias ne'e liu ona ne'e, nia tama ona faze finál. Katak sira ne'ebé ke iha períodu reklamasaun ida-ne'e maka importante atu entidade hotu-hotu aproveita 60 dias ne'e atu halo reklamasaun. I oras ne'e duni Gabinete Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, loke iha nivel munisípiu hotu-hotu, para sidadaun hotu-hotu ne'ebé ke sente tenke halo reklamasaun, bele hakat ba ne'ebá, lori asesu ba informasaun, asesu ba formuláriu sira para prosesu reklamasaun nian durante 60 dias. Portantu, ida-ne'e mak la'o, i orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian ba Señór Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, mós ho Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál atu iha prosesu sira hanesan ne'e, esplika ba públiku sira através de média, komunikasaun sosiál sira, para depois públiku bele inteira mekanizmu ne'ebé la'o ne'e. Ida-ne'e kestaun ida seluk, kestaun ida seluk kona-ba haree ba kestaun atendimentu ba terseira idade ninian, hosi Ministériu Solidariedade Sosiál, haree ba situasaun sira dezenvolve setór saúde ninian, ho seluk-seluk tan. I komu liuliu mós ba kestaun defeza seguransa nian, atuasaun ne'ebé ke parte seguransa halo ba orden públiku ninian, Hanesan mós kestaun sira eviksaun iha Dili ho eviksaun iha Baucau ninian ne'ebé ke la'o ho didi'ak. I kontinua akompañamentu ba efeitu sira ne'ebé akontese através eviksaun ne'e, ho liña ministeriál sira hotu ninia konsiderasaun. Inisiativa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, ho mós Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál nian, Señór Mariano Assanami Sabino, ho Ministra Solidariedade Sosiál, Ministra Saúde nian, iha peritu sira ke aprezenta medidas teknolójika sira ne'ebé ke uza ba sistema servisu saúde nian ne'ebé ke karik bele introdús ita-nia sistema atendimentu saúde nian através ita-nia sistema saúde nian hanesan sistema dijitál iha saúde nian. Ne'e software ida ne'ebé ke mai aprezenta para depois hetan apresiasaun hosi Konsellu Ministru i depois kontinua haree oinsá saida maka solusaun ne'ebé saida mak di'ak ba setór saúde nian, liuliu ba sistema atendimentu saúde nian ba ita-nia povu iha nasaun ne'e nian. Ita hatene ona ita, desde eziste ita-nia sistema saúde ninian, ita introdús medidas balu ke avansadu. Nah, mas iha parte balu ita tenke kontinua buka software ka, modelu ka, sistema saida mak di'ak liu. Ohin aprezentasaun téknika ida hosi peritu sira sobre software ida ba saúde nian, sistema saúde nian sira bolu digital health. Nian. I aprezentasaun hotu hetan apresiasaun i hetan mós orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian para kontinua elabora, kontinua buka sistema saida mak di'ak para ita atu dezenvolve ita setór saúde ba futuru.